بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وافتح علينا فتوح العارفين ووفقنا توفيق الصالحين واشرح صدورنا ويسر أمورنا ونور قلوبنا بنور العلم والفهم والمعرفة واليقين، واجعل ما نقول حجة لنا ولا تجعله حجة علينا برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد. Нилъеца нилъераб дарс тун букӀаралдасан ккола ал-Имаму Гъазалиясул Мухтасарул ИхӀя абулеб тӀехьалъул дарсаздасан, ал-фаслу ал-хамис, щуабилеб фаслу, фи фадлил жумугӀати, рузманалъул хиралъиялъулъ жиб бугеб, ва адабигьа, гьелъул адабазулъги, ва сунанигьа, ай гьелъул суннатазулъги. Ал-Имаму Гъазалияс байбихьулеб бу Мухтасарул ИхӀя аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул рагӀиялдалъун: «Ман таракал жумугӀата саласан», щив чи вугониги жинца рузманалъул как тун лъабго нухалъ тӀатӀала, мин гъейри гӀузрин, гӀузруги гьечӀого, тӀубигӀа гӀала къалбигьи, ай гьесул рекӀеда тӀад печать кьабулила. Цоги риваяталда бугеб ккола: «Фагьува мунафикъун», ай гьев мунафикъчи вугин абурабги ИтхӀафалъ рехсухъе. Ва фи лафзин ахар, цоги лафзалъулъ бугеб ккола: «Факъад набазал ислама вараа загьригьи», гьев ккола жинца ислам жиндир мугъзада нахъе рехарав чи. Амма ИхӀяалда жаниб ал-Имаму Гъазалияс байбихьи абулеб Къуръаналъул аяталдалъун, Суратул ЖумугӀаталда жиб бугеб ичӀабилеб аят: «Бисмиллагьир рахӀманир рахӀим. Я айюгьаллазина аману, ле иман лъурал гӀадамал, иза нудия лиссалати мин явмил жумугӀати», рузман къуялъила нужее, ай, цинги ха, иза нудия, азина лагьа гӀинда къугӀудил имам гӀалал минбар, иза нудия лиссалати, ай, какие как ахӀараб заманаялъ, рузманалъул какие, гьеб ккола кӀиабилеб как ахӀи, мин явмил жумугӀати, рузман къуялдасан, фасгӀав ила зикриллагь, ай, нуж какде рачӀайин абун, ва зарул байгӀ, нужеца бича-хисиги тейила, заликум хайрул лакум ин кунтум тагӀламун, гьеб нужее лъикӀаб бугила, нужеца абулеб жоялдасаги, дунявияб жоялдасаги нуж лъалеллъун ругунани. Амма рузманалдаса хадуб чи жо хӀалалаб бацӀцӀадаб магӀишат гьабизе ине бегьунгутӀи гьечӀо. Амма рузманалъул как базегӀан цеве жив рузманалъул суннатаздалъун машгъуллъиги буго, гьебги кӀучезе рекъоларо. Амма рузман къо гӀибадаталъе тӀами гьеб цӀакъго цӀакъ лъикӀабги буго. Ва фи хӀадисин Анас гӀанин Наби саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасдасан, Анасица бицулеб хӀадисалъулъ буго, аннагьу къала, аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас абунила: «Атани Жибрилун, жидихъе Жибрил гӀалайгьиссалам вачӀана, фи каффигьи миръатун байда, жиндир хъатилъ хъахӀаб матӀуги букӀун. Факъала, жинцаги абуна: «Ал-жумугӀату югӀридугьа гӀалайка раббук», ай рузман, Аллагьасила рузман къо Аллагьас дуде баккизабулеб бу, «литакуна лака гӀидан», дуе гьеб гӀидлъун букӀине, «ва ли умматика мин баъдик», дур умматалъе дудаса хадубги. ХӀакъикъаталда рузман къо гьеб ккола бусурбабазе кӀудияб руххеллъун. Рузман къоялъ бусурбабиги данделъулел рукӀичӀеланани ва цогидаб заманаялъ машгиталде какдеги ракӀарулел рукӀичӀеланани, муридзаби русанани, хъатму салаталдеги ракӀарулел рукӀичӀеланани, нуца халабе, бусурбабазда гьоркьоб щиб хӀал букӀизе букӀараб. ХӀакъикъаталда жакъасеб къуялъ гьадинги дагьлъараб нилъер рукьи, тӀагӀараб нилъер рукьи, рукьиго букӀизе букӀичӀо. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. قلت, жинца абунила, فما لنا فيها, нижее гьелъул щиб бугеб абун. قال, абуна, لكم فيها خير ساعة, нужее бугила гьелъул ай лъикӀаб сагӀат, من دعا فيها, щив чи вугониги жинца гьелъул дугӀа гьабун, Аллагьасда гьарун, بخير هو له قسم, лъикӀалдалъунила Аллагьас жиндие бихьизабураб жоялдалъун, أعطاه الله, ай Аллагьас гьесие гьеб кьулила. أو ليس له قسم, амма Аллагьас гъосие хъвачӀеб жо бугунани, лъикӀабха гъос гьарулеб, ذخر له, Аллагьас гьесие гьеб цӀунулила, ذخر له ما هو أعظم منه, ай гьелдасаги кӀудияб Аллагьас гьесие нахъе цӀунулила. Аллагьас дуниялалъул рукъуб кьезе хъвараб бугунани кьулила, хъвачӀеб бугунани лъикӀаб гъос гьарараб, дуниялалъул рукъуб кьечӀониги, ахираталъул рукъубе нахъ бахъунги Аллагьас гъосие гъоб кьечӀого толар. Гьелъ дугӀаялъул шартӀалдасан кколаро, дуниялалъул рукъубго Аллагьас гъосие гъоб кье, цин-цин Аллагьас муъминчиясул дугӀаялъе жаваб гьабичӀого тола, ахир къиямасеб къуялъ гъосие кьезе. Щайин абунани, дуниял дагьаб жо букӀи халабун, цӀикӀкӀун дуба кьезе букӀис. Гьелъ дугӀа абураб махалъ бусурбанчиясул дугӀа гӀадада хуларо, жинца гьелъулъ рукӀине кколел арканалги шурутӀалги цӀунулел ругунани, дуниялалъул рукъу кьечӀони, ахираталъул рукъу кьунги Аллагьас гьев чӀувуго тезеги толаро. وهو سيد الأيام عندنا, гьеб бугебго къуязул сайид хан нилъеда аскӀоб. ونحن ندعوه في الآخرة, цинги нилъ ругила, нилъеца ай гьелде ахӀулевлъун ахираталъул рукъуб يوم المزيد абун, ай цӀикӀкӀел жиндилъ бугеб къуйин абун. Щайин абунани, гьелъулъ букӀиналъе гӀоло Аллагьас рагьулел рахӀматазул муцӀби ва гьединго Аллагь жиндир лагъзадерида тӀаде риччалел лъикӀлъалабиги фазлу цӀубалдасан. قلت, дица абуна, ولم, щайин абун. Щай гъолда абулеб يوم المزيد абун, قال, абуна, إن ربك اتخذ في الجنة واديا, Аллагьас алжаналда жаниб цо кӀал ккун бугила, أفيح من مسك أبيض, хъахӀаб мискалдасаги махӀ бугеб. فإذا كان يوم الجمعة, рузман къо буголъидал, نزل من عليين, гӀилийиналдасан рещтӀула على كرسيه, курсалде, فيتجلى لهم, ай Аллагь загьирлъула гьезие, حتى ينظروا إلى وجهه الكريم, жал балагьизе Аллагьасул ай заталде. Ва гьаб хӀадис ва гьалде релълъараб цогидаб, نزل абураб, гьеце цогидаб, гьеб ккола хӀадисал хӀакъикъаталда жиндилъ аятул муташабигьат гьадинасеб, жиндилъ цинги таъвил бачӀулеб. Ал-Имаму Нававияс рехсулелдасан ккола نزل абулеб жуялъе цоги-цоги хӀадисазулъги Аллагьасул рахӀмат, Аллагьасул амру ва гьединго малаикзаби абунги. Щай Аллагь кколаро цо бакӀалдаса цо бакӀалде рещтӀулев, жиндие такъаллуб бугев чи Аллагь кколаро. БичӀчӀулеб гуро, гьеб ккола махлукъаталдехун релълъелъаби, Аллагьасе ругел сипатасан ккола, тӀадал сипатасан مخالفة الحوادث, ай махлукъаталдехун жинца релълъенлъи гьабунгутӀи. Ва Къуръаналда жанив вугеб аятги ккола: بسم الله الرحمن الرحيم، ليس كمثله شيء, Аллагьасде релълъараб жо щибго гьечӀин абурабги, гьебги нилъеда кӀочезе рекъолар. Дуниялалъул рукъу Аллагь вихьи аварагасегуни кьечӀебу, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас. Ахираталъул рукъу Аллагьасул заталде балагьи Аллагьас жиндие рукьарал лагъзадерие кьурабги буго. Гьелъ ал-Имаму ШафигӀиясул рагӀи ккола, ахираталъул рукъуги Аллагь жинда вихьулев вукӀичӀани жинца гӀибадатго гьабилароанин абун. Гьебги нилъеда кӀочезе рекъолар. Гьелъ ахираталъул рокъов Аллагь лагъзадерида вихьизе вуго, мугӀтазилатаз абула вихьуларин абунги. Ще, мугӀтазилатал ун, хӀакъикъаталда загьириял бераз балагьилъунин гъов Аллагь вихьи вуго абун гъолъие рахъ букӀизе кколин абун. Нилъеда лъазе ккола, Аллагьасе бокьанани, Аллагьас цинги дуниял гӀалам бижарав Халикъ БетӀергьанас жиндие рокьулел лагъзадерие бокьухъе гьезие жив лъалеб, цинги къудрат кьезе рес букӀи, рекӀел бераздалъун Аллагь лъарав киниги, цоги-цоги куцалъги Аллагьас жиндир лагъзадерие рес кьезе, рес бегьулеб букӀи жив лъазе. Гьеб гьечӀо мустахӀилияб, батӀулаб жо гьечӀелъидал, мустахӀилияб, батӀулаб жо букӀарани, цинги рекӀел бералдалъунги Аллагь лъалароан. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Амма кӀванагӀан чи вукӀине ккола гьединал жалазулъ яги жинца мимат цӀалун улевлъун, салафу салихӀуназул мазгьабалда, яги жив вукӀине ккола жинца Аллагьасе рекъараб, жиндир гӀазамат кӀудулъиялда рекъараб магӀна жинца гьабулевлъун. Табаракаллази биядигьил мулк, ай бикъудрати, жиндир къудраталдалъун кинабго мулк жинца чӀезабуро абун. Амма хъатал гьарун, килщал гьарун, малъал гьарун, ахирал цинги цояв вачӀун абулеб буго, макияжал гьариз ккуйилан. Данде кколиле? Кколар. Гьединал магӀнаби рекъоларо, махлукъаталъ Халикъ жододаго релълъизавиялдаса кӀудияб жагьлу щибго гьечӀо. Нилъеда лъазе ккола, нилъер гӀакълуялдаги, нилъер пикруялдаги, нилъеца Халикъ БетӀергьан къияс гьавуларевлъиги, вуццуларевлъиги. Гьеб лъазе кколев жив-жив чиясда, гьебмаха ишкалги дагӀбаги лъугӀул. ВагӀлам, дуда лъе, аннагьу ла танкъиду илла би 40, 40 чиясдалъун гурого, зукуран мукаллафин, такаллуф, ай, цинги ха, Аллагьас жодор тӀад таклиф лъурал бихьиназдалъун гурони гьеб буцӀцӀуларила, ахӀраран, узденал, мукъимина, жалги чӀарал цо бакӀалда, мукъиминал. Мукъиминалъ гьуркьа рахъула, мисалалъе босани, жакъа Хасавюрталда ругел мутагӀилзаби къватӀиса рачӀун чӀарал, гъол мукъиминал кколар. Гъоздалъун 40 чи гӀезавунги тӀувалар, гьебги кӀочезе рекъоларо. Ла язгӀануна гӀангьу шитаан ва ла сайфан, ридала хасало жал гъураса жал уларел, цӀа-гъоцӀа цо хӀажалъиялъе гуруго, хӀажалъиялъе гуруго. Россиялдаса гьабида вуго цо-цо щвезе рокъов вачӀулев, цо-цо щвезе рокъов вачӀараб маха довги рикӀкӀун 40 чи гӀезавизе бевли? Бевлар. Цо-цо русабалъ нилъеца рузман тӀаса рехана, 40 чи гӀанинги абун. Дов русабалъ ридала ула гӀадамал, цинги заработкаялъ хасало ула Россиялдаса гьабида стройкаяле, гьеб маха цо гӀидалъул къоялъ дол рачӀунин абун долги рикӀкӀун гъов тӀубали? ТӀубаларо. Гьелъ энзейилан абун жо букӀула хӀукуматалъул, тукадаса жо босулеб махалъ тӀаде хваниги-аниги, тӀаде биччан тарабги гурищха? Кампиталзул босулев вугонани 2-3 килограмм лишний букӀула, анкӀуда ханал росулев вугон анкьу-микьу лъабгун къохуну бекизе биччараб букӀула, энзеги гьечӀо, къараб куцалъ рикӀкӀизеги рикӀкӀун, нилъеца гьединан варагӀ гьечӀого, такъва гьечӀого какал тӀаса рехизе бегьулар. Гьеб буго цо. КӀиабилеги нилъеда лъазе ккола. Нилъеца гьаб щиб абулеб, гьал дибизаб ругеб бакӀ буго гьаб. Духовный управлениялъ абураб махалъ, гӀадамал гьарин, рузман гурони къаде как баларелин абураб махалъ, цо-цо имамзабаз учуза вариант хӀалтӀизабун. Кинаб учуза вариант? Учуза вариант хӀалтӀизабун, алхӀамги аттахӀиятуги мухӀканги гьабун, лъун балайзабун. Нилъер мисал буго доб цогидаб идеологиялъул, мазгьабалъул гӀадамазул мисал, дозги ункъавго мазгьаб гуреб кинабго исламалъул фикъгьи эхетизабизе лъугьанадал Ибну Къайим Жавзиясдаги Ибну Таймиятидаги тӀад кӀиго гӀучӀги чӀван. Нилъецаги ГӀимадуддин лъун бугеб как Исра-МигӀражалъул къуялъ тӀадги гьабураб. Ва гьединанго цинги аварагас хулема саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас васиятги гьабураб. Ва жинца хӀадисаздаги бицараб, къиямасеб къуялъ хӀисаб-суал гъолдалъун байбихьулила, гъолъулъ витӀун ккарав витӀун ккола, мекъса ккарав мекъса ккола абураб гъо как байбихьана цохӀо алхӀамалаги аттахӀиятулаги тӀад эхетизабиз. БитӀун букӀулевила? Гьеб абуна нижеца вукӀар районе имамасда нижеца, цохӀо алхӀам, аттахӀияту гуребги какилъ гӀемерал тӀадал жал ругин, каки чуриялъул тӀадал жал ругин, гъол жал лъазе ккеларищин, кколелъидал. АлхӀамги аттахӀиятуги камиллъани щиб бугеб гъосул, цинги краска бахулевги вукӀун вачӀулев гъо кверезад, краскадул бакъалги чорун какиги балеб гъос, как гьанаделъинги щвечӀого. АлхӀам, аттахӀияту камил бугинаб как малъулев гъосул? Малъуларелъидал. Гьединанго фикъиял тӀухьдузда хъвалелдасан ккола, фаризаяб какил суннат щиб, фарз абун батӀа бахъизе лъаларев чиясулги как малъуларин абун. Бугури, буго, гьелъ нуца дибирзабаз учузал вариантал хӀалтӀизаризе рекъолар. Духовное управлениелъ абураб жо ккола, нуца гьабулеб жо рагӀа-ракьалде щун алифалдаса яалде щвезегӀан. Амма бахлъухъа СагӀду ХӀажиясул МухӀаммадица абухъе гӀадин гуроха, Аллагь цӀунаги цӀура цӀечӀеб хинкӀалдасанин абухъ. Нилъеца абуна цӀечӀеб хинкӀ цӀурабилан пунцӀезеги абун. Гьедин жо бегьуларо. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Гьелъ нилъее бачӀараб амру, хитӀаб битӀун бичӀчӀизе ккола, битӀун бичӀчӀизе лъазе ккола. Щайгурелъидал имамлъун вугев чи цо суннат цӀаларав чи вукӀуларелъул, кӀиго-лъабго, ункъо суннат цӀаларав чи вукӀула, гъов чиясда мугӀиналда хъвараб жоги лъазе ккеларищ, мугӀиналда хъван бугелъидал? Гьединго Меседилас МухӀаммадица къуддиса сирругьу абулеб букӀараб ккола, гьеб гурагӀи мугӀиналда бугеб, какилъ бугеб тӀадабги тӀадаб гуреб жо батӀа бахъизе лъаларев чиясул как малъуларин абун. Гъодин кьезе ккола нилъеца халкъалъе гъох. Гъодинаб бичӀчӀи кьезе ккола халкъалъ. Цинги гъолъие гӀемер хӀалтӀи гьабизе ккола. МуцӀуда жани тӀубараб русда деб лъазе рес бугеби? ГьечӀо, кидавцин лъаларо. Цинги гьа, рачу мадрасаялъеги балай цо алхӀам битӀун бугищила, ана, вилълъа, бегьана, подписка гьабун, мун камилав вуго. Цинги гьединал жал гьаризе бегьуларо, вацал, ще, фикъиял тӀухьдуз бихьизабухъ гьабизе ккола жо, вал имамзабаз хъвавухъеги. Гьеб нилъеда бичӀчӀизеги лъазе кколеб жо. Ва нилъеда лъазе ккола хӀакъикъаталда жумгӀаталъулъ гӀадамал анлъго къисмалда рукӀи, анлъго тайфаялда, ай гьеб буцӀцӀиялъулъха. Анлъго тайфа, гьеб ИгӀанату тӀалибиналда хъвалеб, анлъго тайфаялда. Щалел абунани тӀуцебесеб ккола, ман тажибу гӀалайгьи, рузман тӀалъулев, тангӀакъиду бигьи, жиндалъун буцӀцӀулев, ва тасихӀу мингьу, жиндалъун бегьулев, тӀалъулев, буцӀцӀулев, бегьулев. Гурищха? Лъабго жо. Щивев абунани, гьев ккола кинаниги рузманалъул шурутӀал тӀадав чи. ШурутӀал тӀадав чи. Балугъав чи вуго, тӀалъула, гурищха? ИнгӀакъад, доб шагьаралда чӀарав чи вуго, доваго ватарав чи, янгӀакъиду, буцӀцӀула. Ва тасихӀу, бегьулев вукӀине ккела дов, ккеларищха? Жиндир цӀала-къалиги, цогидал шурутӀалги тӀура-гъураравги вукӀине ккела гъовха. Гьелъ хъвана ИгӀанаталда: «Ва гьува ман таваффарат фигьи шурутӀу, аш-шурутӀу куллугьа». КӀиабилеб тайпа кинав вугев? Ман тажибу гӀалайгьи, тӀалъулев, ва ла тангӀакъиду бигьи, амма жив рикӀкӀуларев 40-язда гьоркьове, жиндалъун ингӀикъад, гӀуцӀи лъугьуларев. Ва тасихӀу мингьу, амма банани гъоб как бегьулев, гурищха? Бегьулев. Мисалалъе, гьанив вуго мутагӀалимха. МутагӀалим вуго тӀалъулев, амма гъов рикӀкӀуларо 40-язда гьоркьоса. Ще, дов вуго цо Булъихъа вачӀарав, цо Хьаргабиса вачӀарав, цо Дугьаниса вачӀарав. Ва тасихӀу мингьу, шурутӀал тӀуран вугони бейзе беларищ гъосул гъаб? Гьелъ хъвана: «Ва гьувал мукъиму гъайрул муставтӀин». Гьев вугила мукъим, чӀарав чи, амма ватӀан ккурав гьечӀев. Гьанив жив цинги жанив ватӀанлъун ккурав гьечӀевха, чӀарав, амма ватӀанлъун ккурав гьечӀев. Гьединго: «Ва ман самигӀа нидаал жумугӀа». Гьединго аскӀобехун архъабаш, мисалалъе босаниха, гурищха? Архъабашале рагӀулеб буго гьанисан ахӀараб как. Архъабашала гьечӀолъура тӀувараб щиб жо бугел, гӀадамал гӀарал. Лъоза тӀадаб буго гьанир рачӀизе, гурищха? ТӀаде. Ва гьува лайса бимахӀаллигьа. Амма гъов гьечӀеб гъов бакӀала цоги рахъалда вуго, амма рагӀулеб буго. Гьеб мехалъ гъосда гъувине тӀалъул. Лъабабилев щив кколев? من تجب عليه ولا تنعقد به, тӀалъулев, амма буцӀцӀуларев, ولا تصح منه, бегьизеги бегьуларев. ТӀалъула, амма я бегьичӀо, я рикӀкӀичӀо, гьев ккола муртадин вуго чихъ. Муртадасда тӀалъула гъов щай, нилъеца гъосда абила: «Ле, ислам бусе». Гурищха, рузманги бай. Ислам бусунгун гъосугъабго бегьуларелъидалха, куфруялда арав чиясул. РикӀкӀизеги рикӀкӀилищха хварав чи, чӀаго хварав чи, 40-ялда дуртӀуги рикӀкӀулев гъо, рикӀкӀуларелъидал. Цинги гъов жиндирго хӀалалдаги нахъе хутӀун вукӀун вугев хӀалалъ. Амма тавбуги гьабун вуссанани гьеб иш батӀаяб букӀинах. Ункъабилеб состояние ккола рузманалъул: من لا تجب عليه ولا تنعقد به. ТӀалъизеги тӀалъулареб, буцӀцӀизеги буцӀцӀулареб, ولا تصح منه, бегьизеги бегьулареб, лъабабго бугевха. Дов муртадасуни цинги тӀалъи букӀана, гьанив лъабабго гьечӀо гъосдаха. Гьев ккола аслуго капурав чи. Капурав чияс жо тӀалъуларелъидал, буцӀцӀизеги буцӀцӀилищ, бегьизеги бегьилищ. Гьединанго гьитӀинаб лъимер гъвес кӀвашалдасан батӀа бахъулареб. Мажнун, жундуз ккурав, кӀутарав чи, гурищха? Гьединго мехтарав чи, жинца тагӀадди гьабичӀев. ТагӀадди гьабичӀевха. Цингиха гӀурхъулъа жиндиего букьун мехтичӀо, яги наркоз кьун, яги лъачӀого жинда лъинилан ккун гьекъарав. وخامسها, щуабилев, ما لا تجب عليه, жинда тӀалъуларев, ولا تنعقد, амма وتصح منه, банани бегьулев. ГьитӀинаб лъимада мумайязаб тӀалъуларо гьеб, 40 рикӀкӀеналда гьоркьове гъов рикӀкӀуларо, амма как банани сабий мумайязас бевлелъидал бевла. Нилъеца гъосда цинги абуларо, дур рузман бегьичӀо, дуца къаде как базе кколан гъосда абуларо. Гьебги нилъеда. Гьединго ракъикъ, лагълъуда вуго чи, гьединго чӀужугӀадан, чӀужугӀадамалда тӀалъуларо, амма чӀужугӀадамалъ рузман къоялъ ячӀизеги ячӀун, рузманалъул как банани, рузманалъул как бан гӀулеб бакӀги бугунани, гъоб рузманалъул как бан бегьула, гъолъул къаде как гъолъ базе кколаро. Гьебги нилъеда лъазе кколеб жо. Гьединго мусафирги, мусафирасда рузман тӀадаб гьечӀо, хунсаясда рузман тӀадаб гьечӀо, амма мусафир улев, мусафир гьанив чӀезеги чӀун рузманалъул как гъос банани, гъоб гӀула гъосие ункъо ракагӀат къаде как базе кколев гъос? Кколаро, рузманалъул шурутӀал тӀурараб бакӀ бугунани, рузманалъул шурутӀалха. Но нилъер заманиялъ гьел тӀурай щакаб жо буше, кинабниги гӀаламул исламалда 99 проценталда гьел шурутӀал гьечӀо. Щайин абунани, букьараб бакӀалда жаниб тагӀаддудул масажид нилъер мазгьабалда биччаларо хӀажат ккун гуруго, амма гьаб машгитги цӀечӀого цоги рахъалда рузман базе биччаларо. Цин доб машгит цӀезе ккола. Элъ МухӀаммад Рамазан БутӀияс рахӀимагьуллагь дарсида нижее бицаралдасан ккола, Дамаскалда жаниб лъабго масжид букӀанила, Масжидул Амави, Масжидул Саадат, цоги машгитги, гьеб лъабабго машгит хутӀизан хутӀанщина машгитал рузман къоялъ къаланил. Гьеб лъабабго цӀезабуланил. Гьеб цӀун хадуб гурони ункъабилеле улароанил. Жакъа къоялъ авалахъ дурани киса-кираго рузманалги разе лъугьиндал, машгиталги цӀечӀеб заманиялъ нилъер шартӀ камуна. ШартӀ камураб маха нилъеца мухӀканлъиялъе балеб жо буго, къаде как хадуб кинаб цебе ккарабиле лъангутӀиялъ. МагӀна кколаро гьелъул анлъабилеб фарз, анкьабилеб фарз цуцуяз пунцӀун кьвагьараб жо как базе букьичӀеб мах. БичӀчӀулев гуре? Как базе букьичӀеб мах. Гьедин жо данде кколар. Гьеб нилъеда бичӀчӀизеги гьединанго лъазе кколеб. Жанир рузманалго дур нахъа рукӀула мухъалъ гӀодор чӀун, гӀодориги къулун шигӀитал гӀадинан. ШигӀиталго гӀодориги къулун гӀадин чӀулевилиган гӀодила хвалабул. Цинги ракӀ бухӀараб хвалал дур нахъа рукӀула жаназаялъ как бадулел церехун чиги эхетараб заманиялъ. Гьебги бегьуларо, ще, жаназаялъул как буго нилъеца гьаб анкьида жанив хварав кинав бусурбанчиясдасан балеб жо. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, бараб киниги Нажашиясдасан гурищ бараб? Гъайбасдасан жаназаялъ как базе бегьулагури, жакъа бусурбаби къуялъ цо-цо хулев гьечӀо, нус-нус аза-азар хулев вуго, нус-нус аза-азарха. Цинги гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Амма рузман къой щехъа балебин абунани, рузманалъ гурого бусурбаби данделъулел гьечӀо, тӀва кидаха гъо балеб. АсхӀабзабазул заманиялъ рузман гуреб батӀалъи бугеб жо кидаго машгид цӀун букӀулан. Ва къоялъ гуро нилъ ракӀаруларе, ма цоги къоялъ кинха гьобали. Гьанже гьедагӀан цӀа гӀучӀудаги чӀван бидгӀаго бидгӀан ахӀдес ккараб жо бугеб гьеб? ГьечӀо. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Цинги дова нахъа бетӀерги долдолизан вукӀел, зани гӀадамазул тӀагӀдан бихьинчагӀан эхетилъи кӀечӀищ, вац? Щиб бугеб, асул мунагьищан сабизе хъин вугеб? Цинги гьелъ цо дагьаб мурунат букӀизе ккола жоялда жаниб, расги, фикъиги, расги жо лъаларев чи, цӀуцӀалго цӀа камил гьарулел гьаризеги рекъон букӀуларо чиясул ретӀа-къаялъухъ балагьун лъала досул кинаб суннат бугищилан. Гьадин ретӀа-къалде релълъарав вукӀула цогидаб суннатги, дов гьечӀеб мехалъ цо гӀемерал цо камил лъалаби, вали лъалаби гьаризе лъугьин рекъон букӀуларо. وسادسها, анлъабилеб, من لا تجب عليه, тӀалъуларев жинда ккола анлъабилев, амма буцӀцӀулев жиндасан бегьизеги бегьулев, буцӀцӀулевха. Гьев ккола وهو المريض, унтарав чи, ونحوه ممن له عذر من الأعذار المرخصة في ترك الجماعة, жамагӀатиялъулъ вугев. Гъосда тӀалъуларо, амма вачӀанани бегьула гъосул, гъосдалъун буцӀцӀизеги буцӀцӀула. Какги бегьула гъосул. Гьеб анлъабго стадия буго рузманалъул гӀадамазул цинги бугеб къагӀидаха, анлъго куц, стадия. Гьебги нилъеда кӀучезе рекъоларо. Гьединанго цоги нилъеда лъазе кколелдасан ккола, рузман жиб тӀалъула ватӀан ккун чӀарал чагӀазда. Амма гуччизаруни цо гӀадамал цо бакӀалдаса цо бакӀалде, цебе Дагъистаналъул агьлу Чачаналъе гуччизабураб киниги, чачанал Казахстаналъе гуччизарураб киниги, хадур нахъ руссизе къасд балагьун чӀеялъухъ балагьун гъолги ругунани, фикъиял тӀухьдузе игӀанаталда хъвалилдасан ккола, гьеб бакӀалда гъозда тӀалъуларила рузман, щегорелъидал гъол жодор цинги муставтӀин жодоца ватӀанлъун гъобги ккун гъура чӀарал чи гьечӀила гъол вугила, гьадинго гъуре гъурал чи, жал нахъ руссиялъул къасдалда ругел, цо заработкаялъ арав чиясул мисалалда жив нахъ вуссиялъул къасдалда вугев. Гьелъ гӀемериса цӀехола дуран хӀалтӀизе араб маха, рузманалде жал 100 километралъ улилан. Дов вукӀула цинги аскӀов цумуги машгиталде жамагӀаталде вачӀуларо чиха. Гьаниб Дагъистаналда вугема, дова цинги ас цӀунизе ккеларищ гъоб. Цинги гьебщинаб жоялъ дова рикӀкӀадинчӀого гьаниб бугебги гӀунчӀанани цӀалцӀа лъикӀги вукӀул. Бищунго хӀалалаб бацӀцӀадаб буцӀцӀи буго, нилъ ругеб бакӀалда Аллагьас нилъее хъвараб жо. Долда гӀей гьабунчӀи. Гьебги кӀучезе рекъолар. وينبغي, рекъола, أن لا تكون مسبوقة بأخرى, гъо рузман жиб рекъолила жиб букӀине цогидаб цебе ккечӀеблъун, إلا في بلدة كبيرة, кӀудияб цо шагьар бугеб махалъни хутӀун. КӀудияб шагьаралда тагӀаддуд биччан тула, амма بقدر الحاجة, нилъеца бицухъе. فإن تعذر اجتماع الناس في جامع واحد, цо жамигӀалда рузман балеб машгиталъул данделъизе гӀузрулъанани, جاز اثنان, кӀиго бегьула, وثلاثة, лъабго, بقدر الحاجة, хӀажаталъул къадаралъ. والخطبتان فهما فريضتان, кӀиго хутӀбаги рузманалъе жиб цинги гьабулеб, гьебги фарзлъун бугеб ккола, гьеб ккола кӀиго ракагӀаталъул бакӀалда бугеб жо. Гъо хутӀба букӀине ккола къукъаб, гъваридаб, кинабго жинца охватывать гьабураб, жаниб бачараб. Жаниб бачараб букӀине ккола гъоб лишний жо гьоркьоб гьечӀеб. Лишний жо нилъер гӀемер букӀула вагӀза абулеб маха кин. Мисалалъе, хириял диналъул вацал, МухӀаррам цӀакъ хирияб моцӀ буго, гӀемер кираби хъвадулеб моцӀ буго, гьаб анбиял-русулал Аллагьас кӀодо гьарураб моцӀ буго, гьеб жо киназул лъалеб жо буго. КӀванагӀан мун рузманалъулъ лъугьине ккола, цо-кӀиго рагӀиги абун, гӀадамазул кӀвар бугеб, мугьимун кӀвар бугеб жалазулъе гурищха? Мун лъугьине бегьуларо, азарго нухаги рагӀараб, кинасда лъалеб жоги бицу-бицун дуца заман хвезабиз. Заман хвезабиз. Мун вукӀине ккола кӀванагӀан дуца гӀадамазе рагӀичӀеб, гӀадамазе хӀажатаб, гъваридаб кӀвар бугелда тӀаде гьиммат кьулевлъун. Мисалалъе босани, землетрясение ккун, цо чи къватӀиве лъугьине кколев вугунани, гӀемераб хири-хирияб къай бугеб жиндир рукъуса къватӀиве дос хехго цадахъ босулеб жо щиб бугеб? Меседара дос тӀоцебе босулеб жо ккола банковский карточка. БичӀчӀан гурищха? Банковский карточка босула досха. Дов лъуларо носкаби балагьизе, дов лъуларо гурде балагьизе, дов лъуларо пальту балагьизе. Лъулиле? Лъуларо. Дов лъула бищун кӀвар бугебха. Щай, заман дагьаб бугелъидал. Гьел дарсил заманиялъул къадар буго, лекциялъул заманиялъул къадар буго, рузманалъул 15-20 минут гьеб буго, гъол жал рикӀкӀизе ккула, гьеб буго нилъеда лъазе кколеб жо. Гьелъго вагӀзаги букӀине бегьуларо, цинги цугу-цугу жо бицун тавтология хӀалтӀизабулеб. Жиб букӀине ккола лафз дагьаб, магӀна гӀемераб. Нуж жакъа гӀемерисезул цуцуязул букӀунеб мисал бачилица нужее. Дов кӀаличчан къоялъ руччабаз нужеда тортал гьарулихьарли? Дов руччабазул букӀула гьадинаб жо, лъункъо-щуго хунуги чӀехьол миксералъ хенезабун цо пуш бахъизабул долъулха, пулуп базабул. Дов пулуп бахула цинги атха. Додинан кӀиго рагӀиги рехун, яги цо хӀадисги рехун, дов хенезеги гьабун, долъул кукурузный палочка абиз кколаро. КӀалиб рехармаха гьедине жугьулевха. Гьелъ кӀалиб рехармаха букӀизе ккола дов чияс абу, хъанжи гӀандадерда квеш бихьугеги, цинги цо гӀандисес амугила ражги хинкӀ букӀулищ дов алжаналла илан. ХъубчӀанищ дуда ражиги хинкӀал гӀадинасе букӀиз ккола баккулевха. Баккулев букӀиз ккола. Келарищха? Я, баккулев. Кукурузный палочкаги рехун, ахирал гьадан жо хутӀун. Гьеб жо данде ккола. Дой нуж балагьарамаха дагьаги лъай буго чияс, нужер кинабго хутӀбаялъе кьула щиб жо? Къимат. Квен кванарамахалъ медицинаялъ абула букьараб жо жан чамуги гъоба калорийность, чамуги гъоба жани цинги фула-фулана магний гъоб, чамуги гъоба жани цинги фулана къварагӀули жо, гъол жал тӀурарал рукӀиз ккеларищха? Я. Гьодинанго вагӀзаялъулги рукӀула гьодинан жал рескалъал нужее къимат кьезех. Рескалъал. Гьелъ гъоб темаги хӀадурарабги букӀиз ккола гъоб, хӀадуричӀеб темаги сразуго лъала. ХӀадуричӀеб темаги. Дарсги букӀиз ккола хӀадурараб. Амма цо-цоязул сихӀилал вариантал руго жакъа къоялъ. Учительзабазул, мугӀалимзабазул. Кин мутагӀалим хӀинкъизавула. Жел лъезе бугеб дарс цӀалани память улинам, расгицин уларо. Лъезе бугеб дарс лъабго нуха цӀализе кколгъа учитель кквезе вукӀизе, дарс хӀадурун вачӀаруш вайчӀевищ гъовиланха. Гьелха учительзаби гьанже сихӀиллъун, дура мадрасаялъул полкалда рехун тӀехьги терел вукӀулагъав, мавлид ахӀули, мавлидахъ ахӀуларо, цинги дова гьанив чай-чакарла хадув вачӀула цинги нахъасеб къоялъ, цуцуялха кинавги вукӀинищ, вачӀула цинги мадрасаяле гурда кӀалалъура тӀехьги вусун лъугьа дарс цӀали. Гьен цӀалулев дарс вукӀулевиле? КӀудияв профессор Нуруддин ГӀитрил, херав чиясул сумка букӀулан кидав сах Дамаск университеталде барччул. МухӀаммад ГӀали ЧӀухъиясул тӀехь букӀан гьадинасеб сапарат сах барччул нижеда бихьараб, пунцӀараб шурухӀал жанир араб. ЧӀахӀи-чӀахӀиял гӀалимзабаз гъодинан тӀехьги темаги хӀадурар мах щивав вугев, МухӀаммад ГӀали ЧӀухъийищ вугев, цинги гъозгицин дарс хӀадурараб мах. Гьеб махалъ гъос хвезабулаго мадраса кин, гъос къачӀачӀо кьабураб дарсица, гъова жан вугевщина ухаживающий персоналасе кьур гӀарацги гьурдахъинабула, гъора хъутанал вугев гӀухьбузе кьур гӀарацги гьурдахъинабула, гъора жаниха буцӀцӀебара кӀалцӀиг гьурдахъинабула, асул дарсица хвезабула кинав. Ккеларищ гъолъе бугеб жулъа гъо бугебха? Эб ккола кинабго исламалъул вакъфу хвезабурав чи, ав ккола мунагьалъул кӀудуха, мунагьалъул кӀуду. Баракат киб гъосда лъула, кидавцин лъулар. Гьелъ дарс хӀадуризе ккола, хӀадуричӀеб дарсги лъала. Гьелъ нуцагъав дарс цӀале цебехун лъезе бугеб дарс. Меседилас МухӀаммадица къуддиса сирругьу цо нуха цӀалун букӀула дорс гьадинан. Учителасухъ индал учитель цо замирала дуван хутӀарма гъос абула, мугӀалимин, гьаб гьадинахун гьечӀодайин амуха. Гьадин бугеб, гьедин гьечӀо малъаризе лъугьине бегьулар, адабияб букӀиз ккола абулеб къайда. Цинги устарасдаги эб щай гьедин бугеб, гьедин гьечӀоин абизе муридас рекъолар. Амма эмен гьадинахун гьеб жо киндай букӀинайин абизе бегьунгутӀи гьечӀо. ХӀакъикъаталда Минанал ШагӀранияс гьедин хъвалел асхӀабзабаз гьедин абулан аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасда, нилъер цо жо букӀула гӀурхъулъараб, яги арбита бахараб, яги бетӀер долун гъубе жанивего араб. Гьуркьур чӀезе къварагӀун нилъеда лъазе гьуркьурха. ЦӀакъго цӀа малаикзаби гьаризеги бегьуларо, нилъ кванай гьекъолчилъа ругеха. ЦӀакъго цӀа ракьалун хӀайваналги гьаризе бегьуларо. Зуб ракьазе гьоркьор рукӀиз ккеларищха? Нилъ руго гӀаламул амруялдасанги, гӀаламул халкъалдасанги рижарал чи, бакьулъ чӀезе лъанани цӀакъ лъикӀ вукӀулах. Цинги учителя цӀехолев Меселас МухӀаммад къуддиса сирругьу гьесда, дуда кин гъорлъара, жинца цо-цо нуха дарс цӀалулин цеве, битӀун гьабулев вугин, дир вас, гьедин цӀалейилан абун буго. Же цо нуха дарс цебе цӀаличӀони букӀулеб бачӀине бугеб дарсалъул пикру тӀалибасулги хӀалтӀизе ккеларищ, гъолат ккеларила? МугӀалимас дарс цӀалун гъоги вукӀула, щиб бицулел лъаларго. Цо-цо нуха кӀикӀин ва дарс цӀалун лъезе бугеб дарс, нужедаго бичӀчӀизеги букӀизе, дов дарс цӀаличӀо мугӀалим кквезеги вукӀизе, жакъа ругел. Гьадуда сачко тарулел мугӀалимзаби кквезеги рукӀизе. Цинги дарс хӀадуризе ккола. БичӀчӀулев гури, дунги кквезе вукӀизе, батӀалъел дунги. Гьедин жо буго. Гьелъ, яги цо-цояз абула, тӀухьуда сорун жо хъвадурун тӀей хвезабун бугинав. Нилъеца хвезабунинги абизе, хвезабичӀиланги абизе, нилъ жакъа гьарурал чи гуро ругелха. Исламалъул тарих ва 14 векалъ бачӀар, 14 векалъ жан церехун рукӀанщина гӀалимзабаз кин абун бугищ бале? Тарихалъ ахъар гӀалимзабаз тӀухьдул кин ругел? Хвезабунищ буго, хвезабичӀогойищ буго? Сорун турун хъван бугурищ журухӀал? Руго, нилъер щегъав хъвалареб. Гъобги сихӀила вариант. Ав тӀехь хвезабуларев чи хабацӀцӀаго тӀехь цӀунулев. Машина бусани, машина хвезабула гуруца, кожани чехлаби хъун, матӀаби лъун, затемнить гьабун, махӀ балеб жо гьабун цевеса эбе давулари, я. Машина къачӀазе лъалеб буго, тӀехь къачӀазе лъалеб гьечӀо. БитӀун букӀулебила? БукӀула. Гьаб тӀехь буго гӀалимчиясул машина. Гьабила нилъер машинаха. Гьаб къачӀачӀунани, цоги жоги гъосул къачӀан лъугьуларо. ТӀухьухъ балагьун лъала цӀаларав чиха. ТӀухьухъ балагьун. Машинаялъухъ балагьун шофёрги лъала. Шофёр гурев чиясул машин кин букӀулеб? Болт кьуризе ккола, махукумица бухьун, цинги ха кквезабизе ккола, скотч чӀван. Гьедин гурищ букӀулебха? Цояс цоясул КамАЗ бусун букӀарав, дос нижеда абун, я вацила, досулила цуни гайка болт гьечӀо гьанила, кинаб КамАЗ махукумица бухьун буго гьани. Гьедин бевлебила? Я. Бевлар. Гьедин жал букӀула, селъ нилъеца бица-бицара жо унгугуйлен ккун, цинги ха ахӀмакълъила тӀадеги ахӀмакълъиги загьир абун, цӀаларал абулеб мутагӀилзаби гьедин рукӀиз бевлар, тӀухьухъ балагьун лъала нуж. ТӀухьухъ балагьун ха, шофёр машинаялъухъ балагьунги лъала. Цинги глушитель буго гъосул гьаркьаза бусун, мотор буго гъиргъирияла бусун, рул буго хьвагӀилеб, шофёр гуро. Жанив рекӀараб маха фермерал гӀадин вуго жанив, хӀурудаги хӀатӀудаги бусун, цинги тӀасан ахун чуричӀого буго, гьев чи шофёр кколар. Гьев чи шофёр кколар. Гьеб дир насихӀат нужее бугеб, нуца тӀехь къачӀайще, цо нуха цӀалулеб тӀехь къачӀанани, хадубехун нужее букьараб махалъ хӀадурун букӀулав дарс цӀализе, кидаго нужее рес ккечӀоги букӀизе рес бегьула тӀехь хӀадуризе, гъо махалъ нужее гъолъ кумекги гьабул. والقيام فيهما فريضة, аялъулъ эхетун гьабиги гьеб фаридаяб жо бугила. والجلسة بينهما فريضة, гьеб кӀиялдаго гьоркьоб гӀодов чӀеги, ай фаридаяб жо буго. Ну, гьаб ккола гӀузру, мисалалъе бусани, гьечӀев чиха вугунани, амма гӀузру буго чи вугун, гӀузруялъ цинги скидка гьабулеб гӀадат вукӀ. وفي الأولى, авалалъулъила, ай хутӀбаялъулха, авалал хутӀбаялъулъ أربع فرائض, ункъо фаризаяб жо буго: التحميد, Аллагьасе реццаби, وأقله, гьелъул бищун дагьаб, الحمد لله абураб буго. والثانية, кӀиабилеб, الصلاة على رسول الله صلى الله عليه وسلمасде салат битӀи буго. Гьаниб саллаллагьу гӀалайгьи ва салламги аварагасул цӀар рехседал абизе ккола. СагӀаталъ чангияв вукӀула телевизоралсан кӀалъалев, аварагасул цӀар абуниги, асхӀабзабазул цӀар абуниги, аварагасул цӀар абуни, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам абизе лъаларого вукӀула, асхӀабзабазул абулеб бугунани, радияллагьу гӀангьум ажмагӀин абизе лъаларого вукӀула. АхӀмад Зарукъица хъвараб жо бихьана нижеда, къуддиса сирругьу, аварагасул цӀаруда хадуб саййидуна абиялъулъ жинда кӀудиял магӀнавиял Аллагьасул рахъалдасан рачӀунел пайдаби рихьайилан. БичӀчӀулеб гури? Гьелъ МугӀиналдаги буго, ташагьудалъул ахиралда саййидуна аби гьеб рекъараб бугилан. Саййидуна абих. Цинги цо-цоязул щокърукъ къалагъав саййидуна битӀарав, нилъер саййид аварагу, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гурищха? Нилъер саййид. والثالثة, лъабабилеб, الوصية بتقوى الله تعالى, васият гьай буго Аллагьасукьа хӀинкъиялдалъун. Гьеб ккола бищунго кӀвар бугеб. Цинги аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас, асхӀабзабаз васият гьабулеб букӀараб Аллагьасукьа хӀинкъиялдалъун. Аллагьасукьа хӀинкъичӀунани, цинги чи букьар гьабизе нахъ къалар. والرابعة, ункъабилеб, قراءة آية من القرآن, Къуръаналдасан аят цӀали буго. وكذا, гьединанго, الثانية, кӀиабилеб, أي الخطبة الثانية، فرائضها, гьелъул фаризаял жал ункъо буго, إلا أنه يجب فيها الدعاء بدل القراءة. Къирааталъул бакӀалда кӀиабилелъулъ дугӀа кинаб бугеб? Гьеб дугӀа ккола цинги гьабизе бугеб буго, يجب тӀалъулебха. واستماع الخطبة واجب من الأربعين, хутӀбаялъухъ гӀенеккиги тӀадаб ккола дов 40 чиясдасан букӀизе кколеб. Ну гьаниб имамас дугӀа гьабулаго, квералги цереккун имамас гьабиларо, амма гъуркь ругел жамагӀаталъ имамас дугӀа гьабулеб кверал цере кквезаро. Гьеб абуна МухӀаммад СагӀид Рамазан БутӀияс, рахӀимагьуллагь, цо къоялъ, рузман къоялъ, квералги кквечӀого гъал гъуркь ругел чи гьадин балагьун чӀун йихьараб ма гурищха? Гьеб дугӀа гьабулеб махалъ, цинги гӀенеккарас кверал цере кквела. وأما السنن, суннаталин абунани, فإذا زالت الشمس, цинги бакъ завалалдаса индал, цинги وأذن المؤذن, муаззинас какги, цинги ахӀидал, وجلس الإمام على المنبر, алда имамги чӀедал, انقطعت الصلاة, как къутӀун ккола, ай как гьарай лъугӀула, سوى التحية, тахӀият хутӀизегӀан, тахӀиятул масжид хутӀизегӀан. والكلام, гьединанго кӀалъайги, цинги لا ينقطع, каламги къутӀун кколаро, إلا بافتتاح الخطبة, хутӀбаялде байбихьун гуро. ХутӀбаялде байбихьарма кӀалъазе чиясе гьечӀоще, кӀалъанани гъосие щулеб кири рузманалъул хулин абула. Фарз бурхи цо жо бу, кири щве цоги жо бу. ويستحب فيه الثياب البيض, хъахӀаб ретӀел гьелъул суннат гьабу ретӀизе рузман къоялъ. والطيب, гьединанго берцина махӀ гьабизеги. АсхӀабзаби жал рукӀуланила цебесеб къоялъго жал рузман къоялъе хӀадурулелъун. Нилъер гӀидалъул къоялъ ретӀизен кӀаличан къоялъилан ретӀел къачӀала гьаб гьабула, дов гьабула, гъозие рузман къо гъолдаса къараб букӀичӀо. والغسل, черх чуриги, гъоб къоялъ черх чуризеги буго. والبكور, радал хехгун вахъун и, مستحب, гьеб суннатаб буго, машгиталде радал хехгун вахъун и. قال عليه السلام абуна: من راح في الساعة الأولى, тӀуцебесеб сагӀаталъул щив чи аниги, тӀуцебесеб сагӀат буго завалалде щвезегӀан хъахӀлъи баралдаса рикьун руго гъол заманабиха. Цинги ха, тӀуцебесеб, кӀиабилеб, цинги лъабабилеб, ункъабилеб абун, щуабилеб абун гъодинах бикьун. Цинги тӀуцебесеб ха жив арав щив чи вугонигила, فكأنما, гьев чи вуго гӀадин вугила, قرب بدنة, жинца варани, цинги ха садакъаялъе бикьарав. Дов цо дин биччавдаса цо херав чи вукӀана цо русулъ, цинги дов махалъ рузман базе чиги гьечӀо. Дос жиб-жиб рузман къоялъ цӀалулев вагӀза букӀана. Гьан дурарго гӀисайсиназагицин гьаб хӀадис рекӀехъе лъалан, кидав цугу-цугу цӀалун, цугу-цугу цӀалун. Дов мах гӀадин, гьанже рукӀизе бегьуларелъидал, гьанже тӀухьдулги гӀемерал лъугьана, мутагӀилзабиги гӀемерал лъугьана, гьелъ كل جديد مرغوب абула, кинаниги цӀия-цӀияб жо букьулеб букӀулин абуха. Нилъ балагьула хехго букьараб жо бусулеб буго, ретӀел бусулеб буго цӀияб фасон. Цинги ха, букьараб ха машина жо бусулеб цӀияб ха гурищха модель. Гьелъ цинги рузманалъулги букӀизе ккола чиясул батӀа-батӀияб цо халкъалъе кӀвар бугеб гӀадинасеб. Чанги хутӀба букӀула къукъаб кутакаласа магӀна гъваридаб, хутӀба бизегӀан цебе цо кӀиго минуталъ къукъ гьабун, жамагӀаталъе бицизе бегьулаго гъолъул мурад. Гурищха? Къукъ гьабунха, къукъ гьабун жамагӀаталъе. ГӀемераб пайда букӀула гъуба жаниб. Амма гьабуна магӀрулалъ бицана, гьабуна магӀрулалъ бицана, гъодин жубан жуялдасаги авалалда къукъаб магӀрулалъ бицана, общий сущность гъозда лъазе букӀизе хадуб гӀарабат цӀалан. Цинги лъачӀониги гъоза хутӀба букӀи лъанани гӀула фарз бурхиялъеха. Ну, кин букӀаниги гъозиеги цо цӀалулев жо бичӀчӀизе букӀизе, сундасан ине бугеб калам абун, цо кӀиго минутал къукъ абун ишара кьезе бегьула имамас гъозулги ракӀ паракъалъизе букӀизе гурищха? Гъоди-гъодинал тонкостал тӀуразарураб мах вукӀула дов компетентный имам абулев чи лъарав жеда? Я, компетентный, полноценный. Гъодинал жалазда тӀаде кӀвар кьезе ккола. Щайин абунани, гьитӀинаб абун жо тезе бегьуларо, чанги гьитӀинаб жоялъ чи берцинавула. Мисалалъе босана, безу тӀерхалги кӀван, я дун, я нуж рачӀани, киного балагьизе вугилан ав сорокълъун вугилан. Гьанже абуг гьитӀина незаметный жо гьечӀищха? Гъодинго букӀула вагӀзаялъул батӀалъи гьечӀо, букӀараб хӀалтӀул батӀалъи гьечӀо, суннатал батӀалъи гьечӀо, какилъ рукӀулел, гъол жал нилъеца цӀунизе ккола, хал гьабизе ккола. 40 чиясда гъо хутӀба рагӀизе ккола, гъо машгиталда жанир рукӀи шартӀ гьечӀо, машгиталъул къватӀирехун ругониги рагӀи шартӀ буго. Амма 40 чиясул цояв гӀаги нахъе анани, рагӀичӀунани гъоб хутӀба, гъоб рузманалъул шартӀ камураблъун рикӀкӀула. Гьебги нилъеда лъазе кколеб жоялдасан ккола. Цинги, яги гъов хутӀба абулев имам вуго, цояв болгаркаги босун дова мах хъухъадулев вуго, рагӀулев гьечӀо гъазе бевлиле. Яги минбаралда жанив, цинги ха рейка бухулев вуго гъов, гьебмахаги бевли? Гьебмахаги бевлароха, гьебмахалъги рикӀкӀуларо гъов. Цинги гъожалги цӀунизе ккола. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Ва хадубехун хъвалидасан ккола хӀадисалда жаниб. Цинги, ومن راح في الساعة الثانية, кӀиабилеб сагӀаталъулъ щив чи ун вугониги, فكأنما قرب بقرة, гӀака хъуру гӀадинасев вугил. ومن راح في الساعة الثالثة, лъабабилелъулъ анани, فكأنما قرب كبشا أقرن, лъурдул ругел куй хъуру гӀадинасев вуго. ومن راح في الساعة الرابعة, ункъабилеб сагӀаталъулъ арав вугонани, فكأنما أهدى دجاجة, гӀанкӀу хъуру гӀадинасев вуго. ومن راح في الساعة الخامسة, щуабилеб сагӀаталъ арав вугонани, гьав къасе щугоял гурехъа, лъимал, гьавги, гьавго хъахӀлъи баралдаса завалалъ щвезегӀан гьоркьоб бугеб заман бикьун нилъеца къутӀкъутӀун, ай къутӀкъутӀун. فكأنما أهدى بيضة, хунукь кьуру гӀадинасев вугила. فإذا خرج الإمام, имам вахъидал гьанже, طويت الصحف, ай сухӀуфал данде къалила. وجفت الأقلام, ай хъвайги лъугӀула. واجتمعت الملائكة, малаикзабиги данделъула عند المنبر-алда аскӀор, يستمعون الذكر, зикруялъухъ жал гӀенеккизе, ай имамас гьабулеб хутӀбаялъухъ жал гӀенеккизе. فمن جاء بعد ذلك, гьелдаса хадув щив чи вугониги жив вачӀун, فإنما جاء لحق الصلاة, какил хӀакъалъе гӀоло, ليس له من الفضل شيء, гьесие Аллагьасул фазлуялдасан жо гьечӀила. Гьеб хӀадис бицулеб буго ал-Имамул Бухарияс жумгӀаталъул бицулеб бакӀалда. Гьебги нилъеда кӀучезе рекъоларо. Хадубехун, нилъеда лъазе кколеб ккола, والساعة الأولى, тӀоцебесеб сагӀат хӀадисалда бугеб, إلى طلوع الشمس, бакъ баккизегӀан. Цинги, والثانية إلى ارتفاعها, бурхизегӀан. والثالثة, лъабабилеб, إلى انبساطها, доб тӀибитӀизегӀан ракьалда. والرابعة والخامسة, ункъабилеб, щуабилеб, بعد الضحى الأعلى إلى الزوال, зухӀаялъул гӀужалдаса завалалде щвезегӀан, 10-ялдаса завалалде щвезегӀан гӀага-шагар. وينبغي, рекъола, أن لا يتخطى رقاب الناس, гӀадамазул гарбал мерхьун цевехунги инарилаго. Амма цебехун рядалда чӀобого тараб бакӀал бугонани, гьебмаха гъосие ине ихтияр буго, ще гъоз цӀезабизе кколаго, цӀезабизе ккола. Ва гьеб буго нилъеда лъазе кколеб жо. ЦӀезабизе ккола. Цебе бугеб ряд цӀезабуна, хадусе цӀезабуна, хадусе цӀезабуна, гьединан цӀезабун, цӀезабун тӀубазабила рядал. Цинги, ولا يمر بين أيديهم, гъозда цевесанги хьвадиларо. يجلس بحيث لا يمر أحد بين يديه, жив гӀодов чӀела, цониги чи жинда цевесан цинги хьвадулареб куцалъ. Цинги, мисалца, хӀубуда нахъа вугониги цо гъодинаб бакӀха, кинасего хӀубалги рукӀинищ гъура, кӀванагӀан ай рацӀцӀезабун. ويطلب الصف الأول, тӀуцебесеб мухъ жинца тӀалабги гьабил. ТӀуцебесеб мухъ. Ще тӀуцебесеб мухъалъул хиралъи букӀи халабун. فإذا فرغ من الصلاة, какидасан гъов лъугӀидал, فليذكر الله كثيرا, Аллагь гъос гӀемер рехсел. Щегурелъидал какда хадуб дугӀа къабуллъиялде хьуллъун Аллагьас. ويحسن, жинца цинги берцинги гьабила مراقبة الساعة التي في يوم الجمعة, рузман къуялъулъ бугеб дугӀа къабулаб гӀужилъ лъе жив ккеялъулъ хал гьабиги жинца берцин гьабил. Жив вукӀина гъоб къуя цӀакъ бахъулевлъун, дугӀа гьабулевлъун, гъоб сагӀаталде жив ккулевлъун жив вукӀине жиндир дугӀа, алхӀам. Аллагьас урунго бахчун тараб сагӀатин абун 60 минут гьаб ккола, гьеб ккола цо лахӀзат, заман, Аллагьас урунго бахчун тараб, нилъеца рузман къуя цӀакъ бахъизе букӀиз. Лайлатул Къадирги гьединаб бахчун тун бу. Ще, пуланаб гӀужалъ, пуланаб замане, пуланаб къуялъ киназдаго лъалеб букӀарани, тӀубараб 10 къуялъ регун, кьижун, кепалдаги рукӀун, чӀацу пуланаб замана гӀолабун, гъоб къуялъ вахъизе вукӀана кинавго чи, хутӀанщинаб маха кьижун вигьуларевги гурищха? Гъодин гьечӀого букӀине бахчун тун буго, нилъеца цӀакъ бахъизе букӀине. Гьебги Аллагьасул рахӀму цӀубун нилъее бугеб. ويكثر الصلاة على رسول الله صلى الله عليه وسلم-асде салат битӀиги гӀемер гьабила. Гьебги буго, Индонезиялъул жинда бихьараб бугин бицана МухӀаммад СагӀид Рамадан БутӀи рахӀимагьуллагьас, авараг гьавураб къуялъ кинабго хӀукуматго, хӀукуматалда вугевщинав чи машгиталда чӀуйла къалъизегӀан игӀтикафалда салат битӀулев. Гьеб лъикӀачӀищха? Кинавго чиха. Кинавниги, гьунди вугевщинав чи машгитахъ вукӀула къалъизегӀан РабигӀул авалалъ 12-абилелъ аварагасде салат битӀулев, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасде. Гьебги хӀакъикъаталда рукьи бечӀи, нилъецагицин гьабизе рекъараб жоги вущейин абунани, жиб-жиб бакӀалъул цо-цо жо буго, цуязулъ гьечӀеб. Кинабго жо камилаб бакӀ алжан гуни букӀулар, нилъги чӀезе бегьулар, кинабго нилъелъ камилаб бугинаб. Цо-цо нилъелъ бугеб букӀула, цо-цо дол цуязулъ бугеб букӀула, Нижерия кибго бакӀ бугеб. Цинги африканский цо хӀукумат гъоб бугин ккола Нижерия. Гьеб бакӀалда бугоан Къуръан цӀалиялъул конкурс интернеталда жаниб, щуго стадион, олимпийский, дов цинги футбольный матчалъул данде къаниги гьунди ругел чагӀазаса цӀикӀкӀун вукӀана гьунди ругел чи Къуръаналъул конкурсалде рачӀарал. Нижеда ккана махӀшаралъул къубатилин гьабинамха. ГьедагӀанги гӀемерал халкъ бакӀарун буго гьунибеха. Цингиха, чемпионат мира по футбол гуроха добге, Къуръаналъул конкурсалъ. ХӀакъикъаталда цо-цо гӀадамазул цо-цо жо нилъелъ гьечӀебха. Нилъелъ бугеб дозулъ гьечӀебги бугоха. Цинги гьелъ нилъ рукӀине ккола аварагасул хӀадисалда нахърилълъун, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасул хӀалтӀулеллъун: «الحكمة ضالة المؤمن», хӀикмат бугила муъминчиясул билараб жо, «أين وجد التقط», киб батаниги босулеб. Цинги «فوق ذي كل علم عليم» абун бугоха, лъалесул лъаялда тӀаги цоги лъалев ватулин абун. Кинабго дихъ бугилан дунги чӀезе бегьуларо, кинабго нужехъ бугилан нужги чӀезе бегьуларо, бичӀчӀулеб гури? Чанги чиясе Аллагьас кьезе бегьула, гьасеги ишин кьулевилан ккарасе нилъее кьечӀев. Нилъ рукӀине ккола, нилъеда батидал хӀикмат нилъецаго бусулеллъун. Вебги кӀучезе рекъоларо. Гьелъ аварагасде, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасде, салат битӀиги гъоб къуялъ гӀемер гьабила. Хасго рузман къуялъ, рузманалда цеве вугониги, рузман сурдуялъ вугониги, рузманалдаса хадув вугониги, эбел-инсул хабаде иниги лъикӀаб буго. Чанги гӀолохъаби рукӀула рузман лъугӀидал къватӀир чӀанда хъурулел, бачун машинги эбел-инсул хабаде ине рес бегьулеб маха, бичӀчӀулеб гури? Нилъеца эбел-инсул тараб адаб чӀаго ругеб махалъ нилъ гъозул хабаде хьваданани, гъов хабаде хьвадиялъ гъол рази гьарулилан буго. Гъол рази гьарулилан буго. Гьелъ рузман къуялъ гъозул хабаде иниги лъикӀаб буго, гъодинан ругьунлъизаризе ккола, цадахъ лъималги рачизе ккола, гъов васасда лъималазда нилъ улел рихьанани, нилъ хвараб маха гъол жодор лъимал рачун нилъер хабаде хьвадула. Амма лъагӀалил жан цун кӀудияс гьурдабизе вачӀун ругон лъугьа бахъухъал куне, кӀаличан къоялъ гурищха? ГӀадамал загӀипалса хӀинкъун, кквечӀо кӀалги чанги гьанухъа хъвай кванай лукӀул гъураха магӀарухъе улаго, гье, махалъ, дозул хабаде дозул лъималги хьвадулар. Хьвадилищха? Нилъеца бихьизабизе ккола нилъер лъималазда кин нилъеца нилъер хварал умумузул адаб гьабулеб бугеб, гъол лъималазул магӀнавияб гьитӀинаб плёнкада гъоб сурат нахъе букӀиз. Гьеб маха гъов жиндир вас вачунги хьвадула. Гьелъ абула, «Кама тадину тудану» абун, дуца гьабухъе дуеги гьабуилан. Мекъи буги? ГьечӀо. «Кама тадину тудану». Къала саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас абуна: «Аксиру салата гӀалайя фил лайлатил гъарра вал явмил азгьар», – абун. Жинде салат битӀи гӀемер гьабейила фил лайлатил гъарра. Ай, рузман сурдуялъулха, явмул жумгӀа ва лайлатиха ва явмул азгьар гьеб кколеб бу, рузман сурдуялъги, рузман къуялъги. Ва юстахӀаббу садакъату фи гьазал явми хассатан, гьаб къуя садакъа кьезеги лъикӀаб бугила. Цо-цо хирал чагӀазал бахъухъе махӀ бахъизабизе кколиланха. Бахъухъе махӀ. Садакъа бугоха. Жакъа бахъухъидасаги бищунго лъикӀаб махӀ сундуб кӀулъалев нужеда? Лъалари? Хваразеги чӀагоязеги букӀулеб евроялъул махӀ. МутагӀилзабаз евро бикье, домаха бахъухъ букӀана, домаха евро букӀичӀо, тукаби рукӀичӀо. Цо мискиназехъо мутагӀилмасе евро кье, гъосие 1000 нуха бахъухъе махӀаласаги ва букӀ. Гьеб домаха доб гурони букӀичӀо. Домаха бахъухъ, панкъ букӀана, ракъу заманиялъ евро кӀучараб жоха. Евро кӀучараб жо. Цинги нилъ балагьизе ккола гъо факъир-мискин чиясе лъикӀаб рахъали. Гурищха бугеб? ЛъикӀаб рахъали. Цо секциялда вугев, цинги ха цо мискин чи вуго, я анкӀу хьихьизе рес гьечӀев, я хӀелеко хьихьизе рес гьечӀо, я цӀе хьихьизе рес гьечӀо, кинасго вачӀун рутлъул сахӀал чӀехьулев осул гъурех. Вассабиларищ абги бусунун гастрономалищ иневилан. Гьедина жо, гьелъ заман бихьун, бакӀ бихьун букӀине ккола гьабулеб жо. Амма цо-цо бакӀ букӀула рулъ бахъизе кколеб. Масала, Африкалда ракъуца хулел гӀадамазе дуца доллар кьуниги щия тукан гуреб жо гуреб бакӀала. Гъоз абула, гьаб кагъат дица кунищ кунеб, дие сахӀ рулъул кьен. Абиларихъали? Гьелъ нуж балагье, дуего гъозу бакӀал вукӀарани кин букӀизе букӀаравха. Дуего букӀулев чие гьабунани, кутакаласан витӀун кколев ватан. Дуе доллар букӀулев вугищ? Доллар кье. Евро букӀулев вугищ? Евро кье. Рулъ букӀулев вугищ? Рулъ кье. Гурищха? Гьеб буго нилъеда лъазе кколеб жо. Цинги рулъги евроги кьуни цӀакъ-цӀакъ лъикӀабги буго. БечӀищха? Гьеб нурун гӀала нур ккола. Багьлъухъа СагӀаду ХӀажияс МухӀаммадица къуддиса сирругьу кӀаличиялъул фитӀралъул сахӀ рулъулги бахъуланил Абу ХӀанифас мазал тӀад гӀарацги лъо, ма бахӀарчи кӀиябго бисейилан гурищха? Гьебги кӀучезе рекъолар. Садакъа гьабила гъоб цинги къуялъ. ИгӀанаталда хъвалеб бу, рузман судуялъ зубалаздеги рахун рукӀула гӀадамал ахӀделел, ай, гъозул арвахӀал ахӀделаха, хваразул арвахӀал рукӀула, ле гӀадамал жодо минабахъ ругел, ле гӀадамал жодо ретӀел-ретӀарал, ле гӀадамал жа рекӀулел рукӀарал жалха цинги рекӀун хьвадулел ругел, нужеда ниж рекӀеде щулел ругищинав. Чамасда гъов рекӀеде щулев. Цо анкьица бетӀерги двали заманги вукӀула хадувехун, лъугӀула добха. ЛъугӀула доб пашманлъиги ула, цогидабги улах. Гьелъ гъол умумул кӀучезе рекъоларо, нилъги гӀезарурал, нилъее гӀоло магӀишат гьабулаго мугъги кӀичӀарал, анкьица цинги бетӀерги двали заман хутӀарамаха, лъагӀалижан цунах гьавадеги ваха гъол телан хъван букӀулевиле? БукӀулар. Гьел Сифрул Аснаялда хъвалеб бу, хобалалъе арамахалъ гъозда цевехун чӀелила гъозул гьумер бугеб рахъалдехун чӀезеги лъикӀаб бугин абун. БичӀчӀулеб гури? Цинги ТухӀфатул МухӀтажалда хъваледасан ккола Ибну ХӀажарица цо-цояз абулеб жо радал бакъанида къулгьуялде гьеб бидгӀа бугин абураб, фагьува мамнугӀ, нахъ чӀвараб жо бугила, гӀаксалде лъикӀаб жо бугила, цинги гьабулеб къулгьуги аскӀов чӀун гьабураб лъикӀаб бугила, хабада аскӀов вукӀун. Масалан, цо цӀад бан, жо бан, цо чадиралда гъоркь гьабуниги, Шифералда гъоркь гьабуниги, цоги дамах гьабада аскӀу гьабуралъ лъикӀаб. Нужее кин букӀулеб жоха, рикӀкӀадегӀанги вукӀун гьадин панкъ рехун бачӀизищ, аскӀуги гӀодов чӀун кӀали-кӀали вилълъун кваназавизищ, кин букӀулеб? Я. Гьелъ гъо аскӀуги мах гӀадин жо букӀуларо. Дур ракӀ гъозде гӀагарго букӀула, гъол дудехун гӀагарго рукӀула. Гури бугеб? Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо, хӀакъикъаталда рухӀалъе батӀалъи гьечӀониги кин бугониги, амма аскӀу бугонани, цинги гъоб цӀакъ беццараб буго. Гьебги кӀучезе рекъолар. ويستحب أن لا يجلس إذا دخل المسجد حتى يصلي أربع ركعات. Суннатаб бугила жо гӀодов кӀичӀого чӀезе, башкиталъулъ лъугьиндал жинца ункъо ракагӀат базегӀан. يقرأ فيهن, гьеб кӀиялъулъго, مائتي مرة قل هو الله أحد. Ай, цинги ха, 200 нуха قل هو الله أحد. Нилъер замана гьелъ жал цӀалулел ругонани, гъов чи бакъани какде ун вуго. Цинги гьеб буго цо кӀиялиги, нилъер заманаялъ бугеб унтиялдасан ккола, цинги ха, ругьунлъун нилъ къукъа-къукъал сураби цӀалун, тӀокӀалъ нилъеда ккун халатаб жого цӀализе бегьуларебин абун. Гъодин нилъеца нилъго настроить гьарун руго. Настроить гьарун руго. Амма чӀехӀе-чӀехӀел вализаби, шайихзаби ру тӀубараб Къуръан цӀалулев вукӀаралги ха. БичӀчӀулеб гури, сордуйнан Къуръан цӀалулев вукӀаралги ру эхетун, гьединалги руго. Гъоб чиясул ругьун гьавиялда бараб жо, ругьун гьавиялда бараб жо. فإن قدر على أن يجعل يوم الجمعة للآخرة, гъосда кӀванани рузман къо жинца гьабизе ахираталъе тезе, فلا يشتغل فيها بشيء من أشغال الدنيا, дуниялалъул шугъл-хӀалтӀиялдалъун машгъуллъарав, гъоб къо тела гъос ахираталъ. فإنها كفارة لما بين الجمعتين, гьеб бугила кафарат, кӀиго рузманалда гьоркьоб ккараб мунагь-хатӀа чуриялъе буги. وروي, бицана, من سافر ليلة الجمعة, рузман сордоялъ щив чи вугони сапар гьабун, دعا عليه ملكان, кӀиго малаикас гъосие квешаб дугӀа гьабули. Гьелъ гъоб къо жинца гъолъие телила. ويحرم, хӀарамлъула, بعد طلوع الفجر, хъахӀлъи баккун хадуб сапар гьабизех, إلا إذا كانت الرفقة تفوت, нагагьлъун гъос гьабичӀунани, къапилаги ун живго гъов хутӀулев вугеб махалъни хутӀун, асие сапаралъ вахъизе чи гьечӀого хутӀулев махалъни хутӀун, гьеб махалъ чара щиб асие ине кколеб бакӀги бугони вахъичӀох. Цинги гьечӀунани хъахӀлъи бан хадуб сапар гьабизе хӀарамаб бугел. Гьеб нилъеда гьаниса лъазе кколеб жо. Иншалла, нилъеца тӀасияб суннатазул цӀализегӀан кӀвар бугел жал гьанир рузманалда хурхарал нилъеца тӀасияб дарсида бичичӀого гӀолареб. Мисалалъе босани, кӀиго бакӀалда чиясул ватӀан ккве бугонани, рузман кибехун гъос цинги ха балеб ва мукъимлъун кивехун гъов рикӀкӀулев, гьеце цогидабги кӀвар бугеб масъалаби, иншааллагьу тагӀала, нилъеца нужее тӀасияб дарсида цӀализе толеб буго. والحمد لله رب العالمين.